Oke, kita gas ya kembali bersama DJ Dayat. Siap-siap sayang, jangan sampai talengah. Ampe baris. Bebas. Tabao anak tanggiri tigo duo akela tando cari 32 selusin ayam di kandang semalam dihampai musang atau tuduh orang belakang buruk sisi akato kurang duo baleh sayang duo baleh disilang wow tarom pakabau dan dago daga sumbu padati ondenan sabar Pamulo kita merdeka Allah berjuang Soekarno Hatta 45 digoyang Batana-tanang lah nancoki buah kembali adom merpati di awan biru tabang melayang jemurai batu cari 51 angko dituju Allah adom kan mau oh ya bang 51 sampai baris. Oke coba uji akurkan dulu 51 terakhir 7 pelempek lai 2 baleh lai 26, lai terantang pakai jalo 32 satu baris. Yang kedua ada angko 6, 28, ampe pulampeknya lai 68 lai orang Medan Pandai Batan 686 dan baris yang ketiga di Calia ada 7 baleh 3 pulampek 52, 79 nya lai Mikador Jepang 80 baris terakhir ditengok Anyang tuh tuh bang tuh loh oh abang alun sampai baris nak 1 2 3 nanti baca dari dia alun sampai abang lai 1 2 baah tunggu lo 1 2 iko cibacokan bang ya yang di siko ndak ada iko 50 tunggu kan nggak ada peraturan tadi di Cabia jadi nggak bisa nah kita harus buat peraturan dari awal baru bisa realisasikan oke maaf ya babang alun cukui lai langsung kita hoyak balik yang ceki ampe baris bebas ya sudah 1 bulan ku nggak ada kerjaan duit dalam dompet hanya tersisa ribuan kadang 1 hari cuma 1 kali makan mau ngutang apa daya nggak ada jaminan ondeh nanti tiongko nagari rusuh Allah banyak kurang dekan doang mati tabun nuah 37 cari 37 di situ angko nandun sana gaduh sangka apai beli mau pulang nyobaran 6 alat tajabui 56 lun tampanan manang tanam tabu ditanam bagindo ali sakit lampau dalam kama
limo saigua pamutui tali orang Jawa bakirim bungu cikok layo Jawa diganti 75 tolong dicari 75 angkoman nanti alah datang pulau kini konan ramping pinggang nan ate bawahnya onde mak samo gadang angko 8 bajalan surang angko 8 datang melenggang indah Jawa dan sana menang balik diulang dendang diulang onde marapi yo gunung singgalang itu tersabui onde manang paling tinggi alah kalua angko kini nan paling gadang 90 op silahkan datang